Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billah. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh ikhwah dan akhwat, semuanya insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, masarro sitinaji pappujiku Nasaba pada engkata narekko Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan umuru, adisi-disingeng, pappidalle, lebbi-lebbipa karena naretta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala petunjuk, sehingga engkaki hadere ri bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pasilennereng pakkasuwiyang malebbita, iyanaritu sempajang mangaribitta. Salawa passalama massallo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suro mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napakengka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lino, engkaki ritu mitti ampi-ampina, dina, natu salama lino, tu salama ri ahera, insya Allah. Insya Allah, ri lalenna assiruntuketta iye, iya melo'e yala assiparingerrangeng, iyanaritu hakikat takwa. Aga ise'na iyaro yasengnge kata-kata takwa? Magi namauling napau Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyaro yasengnge takwa? Tentu engka akkattana, engka tampu'na iyaro kata-kata takwa, engka ise'na iyaro kata-kata takwa. Bahkan iyanaro kata-kata takwa, kalimat takwa mancaji dasar penilaian. Iyanaro nala Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai siddi dasar, siddi penilaian ri atanna pole okkoiro sifat takwana. Malebbina tauwe iyarega namatunana tauwe, matanrena derajatna iyarega namariawa pole okkoiro sifat takwa yang dimiliki. Nah, iyaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ajsamikum wa amwalikum, walakinnallaha yanzuru fi qulubikum wa a'malikum." Iyaro Puang Allah Ta'ala de nappitappa, de to nappiwaramparang, tapi iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mappiati na mappisipa. Makkedawi to riolota, namo sapeda taisengeng mi mupake, bola dara mi munrui, ko makessimmi atimmu na makessing pangkauremmu, malebbiko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Namoto oto ulaweng mupake, bola ulaweng monri, iya namarota atimmu, namasala pangkauremmu, degaga alebbiremmu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nilainna rupa tauwe, angke'na rupa tauwe, malebbina tauwe, iyarega namatunana tauwe, pole okkoero sifat takwa. Tannia waramparang, tannia kessi tappa naddekengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tannia eganna tau iparenta naddekengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi pole okkoiro kessinna atie sibawa kessinna pangkaurengnge, pada-pada ilaweng sibawa isaliweng, iya mato isaliweng, iya mato ilaleng, iya mato ilaleng, iya mato isaliweng. Yako to dolota makkeda taro ada tara gau. Nulle paddupe iyaro bicaranna. Nulle bicara iyaro pangkaurenna. Itulah nilai takwa. Nah, makanya takwa itu iyaro mareso no di Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan idi atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makessingi agamata, juma-juma iyaro narampe iyaro pakkatobba, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Eh, sininna tamateppekku, bertakwa dengan sebenar-benarnya takwa. Nah, berarti okko iya, iyaro sengnge takwa bervariasi, maddupa-dupang. Maddupa-dupang. Pole okkoiro kelebihanna tauwe. Jaji yasengnge takwa matingka-tingka, dan derajat orang di akhirat tergantung takwanya. Jaji de nawedding icorita tauwe, de nawedding yuja tauwe, alewe mi wedding perlu ipakessingi. Nasaba dosana tauwe de naleleiki, decenna tauwe de to naleleiki. Itulah sifat takwa. Nasaba magai pada maddupa-dupa kelebihan nalengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau matanre sifat takwana pole okkoi waramparangnge, maega warampara rialengi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natuju batena pakkiguna waramparangnge, tuju to batena lolongengngi, maka dia mencapai derajat tawa dengan hartanya. Engka to tau yale sifat takwa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole okkoero malonna parissengenna. Sehingga iyaro parissengenna mabbarakka ri alena, kemudian na mabbarakka ri tau laingnge, sebab nappagguruang iyaro parissengengnge. Dia mencapai derajat takwa karena ilmunya. Nah, sininna to panritata semua mencapai derajat takwa karena ilmu dan hartanya. Jaji engka to panritata iyatu kurang lebih 20 to panrita, iyaro de nengka namatinro kuwenni jama-jamanna maroki kitta bawang. Nasaba melo iko iyaro kitta'na mateni matu, depa napaja nagguri tauwe, depa napaja nabaca tauwe, dan itulah menjadi jalan takwanya dia. Engka to tau bertakwa kepada Allah, macawe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala karena waramparang, nawakkapekengngi tanana, massumbangi ko masigie, membangun masjid, pesantren. Dia mencapai derajat takwa pole okko iyaro waramparanna. Engka to tau mencapai derajat takwa dari kekuatan fisiknya, magala bantu tauwe, magala turu, magala mappasituju. Dia dicintai oleh Allah karena ketakwaan lewat fisiknya. Jadi, maddupa-dupang iyaro sengnge tingkat takwa. Yang jelas, pangkaureng lahereng, yako mabbole pole ri ati macinnongnge, maka insya Allah itu mengantarkan kita kepada takwa. Nah, iyana tampu'na iya sengnge takwa. Yako Imam Qurtubi menjelaskan aga yaseng takwa, Imam Qurtubi makkeda yasengnge bertakwa, yaitu menjalankan seluruh perintah Allah dan jangan dizalimi. Berusaha pegau'i sininna passuroanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako engka anu napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka berusaha untuk pegau'i. Nasaba magi riolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napagau. De napile-pile makkada marejji magampang, yang jelas napoji Puang Allah Ta'ala ero, iyaro berusaha untuk napagau. Karena mendatangkan keridhaan Allah. Jadi ko to bertakwa itu berusaha, iyaro pegau'i sininna nasuroangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga nasuro Puang Allah Ta'ala sininna makessingnge, nasuro maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Wala tabghil fasada fil ard, innallaha la yuhibbul mufsidin." Appidecekko pappada-pada batena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mappideceng riko. Jadi nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala agi-agi ko papolei deceng, ya, maka berusaha untuk mengerjakan. Aja nasigilingenna. Nah, jadi makkedai Imam Qurtubi, kerjakan apa yang diperintahkan Allah secara keseluruhan dan jangan menzalimi Allah. Berdasarkan itu ayat, pegau'i iyaro aga napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik." Appidecekko pappada-pada batena Puang Allah Ta'ala mappideceng ridi. "Wala tabghil fasada fil ard," aja lalo makkasolang-kasolang ri lebo'na tanae. Agi-agi na makkasolang, bicara ko makkasolang, ya aja natapaui. Pangkaura ko makkasolang, ya aja natajamai. Nasaba nattengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan dizalimi Allah. Menzalimi Allah, mengerjakan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de napojiwi iyaro tau makkasolang-solangnge. Nah, makanya moling itu sifat takwa. Moling. Kemudian naseng Imam Qurtubi yang kedua, syaratnya takwa, toli ngerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toli maringerrang pulona lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenro-kenro monro toli maringerrangi lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Azkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Ingerranga, wingerrang tokko, sukkuruki ka aja muassakarangi pappenyamekku. Aja ko Imam Qurtubi menjelaskan aja, pokokna kenro-kenro ki monro ini tuli ngerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi ajama sibawaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Mappalari otoki ingerrang Puang Allah Ta'ala, mazzikiriki, mammotoroki, mabbingkungi, dangkangi, dan seterusnya. Agi-agi jama. Musti tuli, iya, ipegau iyaro, ingerrang iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sininna jama-jamatta. Nasaba de narisseng makkeda aga jama matu, nale Puang Allah Ta'ala taro-tarona. Makega tau maggalungi okko tanganna galungnge. Mate. Engka mureko koro wattalle de yaseng ji hayya, maggette dariwi, mappalla. Naksiakkatennang-tennang iyaro darinna namate. De namalasa iye. Magala iye. Engkami tau lalo nite makkeda maje nengka wata pappada wita ko aje iyaro. Mana pada wita aje iyaro, lawi tau e mite Allah. Tau mate napale. Jadi, kenro-kenro ki monro ko menurut Imam Qurtubi aja lalo niallupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipappedera mata aja niallupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka koro bali bolaku attapasa ya seppusari, ya ada-ada okko bainena, manre ele, nappa lo galungnge makkomporo. Iya, marrumopi ero komporo e mate ni punna komporo. Iya. Panumana bungka engka naulle te allisu. Maega kejadian-kejadian makkoro, mega. Jadi, makkeda Imam Qurtubi aja lalo mallupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maringerrang lalo ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba ero Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasuroki makkareso, nasuroki mappegau, de gaga tau makessi agamana sangadinna pakkareso maneng. To magala maneng massappa dui. Fa iza qudiyatis sholatu fantashiru fil ard, makkeda Puang Allah Ta'ala ko pura ko massempajang, pada tattala no pemeng ri lebo'na tanae, fantashiru fil ard. Tabberre no pemeng, pada urusu ni pemeng jama-jamammu. Wabtagu min fadlillah, untuk sappai ero Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Pamegaiwi paringerrammu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettunna murusu iyaro jama-jamang linomu, sehingga engka kortu muttama ri golonganna tau mope'e naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mesti selalu ingat kepada Allah. Agi-agi jama mesti tuli, ya, ingerang ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal sirewa-rewana katu mappammula jama tu mabbismillah. Sirewa-rewana iyaro. Iya ko de nerulle pattungka napasa iyaro sikkiri e, pattungka akkajewe na sikkiri e, sirewa-rewana ko engka gaga melo ijama tu mabbismillah. Yappisabbiangngi lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro lagi ko meloki makkabbeang roppo massu pole bola, iyarega makkabbeang musti mabbismillah ki. Apa iko de tabbismillah, takko engka jillalo nakennai, namacai weddikki naganggu. Tapi ko mabbismillah ki, namo nakenna, namo nabolo, de namarigaga. Sebab magi mappermisiki okko puanna. Iya ko engka asu liwe sekkanna, tabelo lao bolana punna bola, ajani di murusu iyaro asu iyaro. Tetterangi batu, ai pede majjallo ni tu. Punnana bola tatalipongi, punnana pa bola, lao maturu ya sunna. Mabessa tu, de namarigaga, namo nagesoki de to natokki, nasaba magi punnana bola. Punnana asu, tewa sipoji, alena sibawakki. Mammotoroki ko de tabbismillah, nengka jillalo taleppu yokko tu berarti makkeda makakerra okkoro. Makerra memang sebab lalenna jinge malleto. Lalenna jinge lalo. Jeko mammotoroki, magotoki na de tu mabbismillah, okkoni tu maderri tau tassala sebab magai. De na bismillah, de na mengerra ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. De na permisi okkoro punnana. Meloki lagi tama bolata, mappermisiki ko Puang Allah Ta'ala, mabbere sellekki. Jaji, ko Imam Qurtubi, aja niallupai ro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana tampu'na hakikinna yasengnge takwa. Kemudian nomor tellu naseng Imam Qurtubi, tampu'na yasengnge takwa itu isukkurukiwi sininna pabberena Puang Allah Ta'ala. Agi-agi narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro isukkuruki iyaro. Nasaba, iyatu nongkong kadarengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya, sesuai sibawa iyatu kebutuhatta. Walaupun maddupa-dupa kenyataanna, engka tau yaleng waramparang mega, engka tau yaleng adisingeng metta, engka tau yaleng umuru malampe. Maddupa-dupang, tapi agi-agi narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka musti disyukuri. Nasaba agi-agi narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakkutanang maneng matu iyatu. Nakkutanang maneng matu. Jaji ko cedde'mi narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, cedde tomi tu matu pakkutanana. Iya ko maponco umurutta, cedde tomi tu pakkutanana. Iya ko cedde waramparatta, cedde tomi pakkutanana. Iya ko cinampami madisi, cedde tomi pakkutanana. Saba sininna pappinyamengnge nakkutanang maneng matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana sore monriwi, iyatu tau sogi'e sibawa tau maperri'e, yoloi siesso tama suruga tau maperri'e dibandingkan itu tau sogi'e, sebab tau sogi'e mega ladde pakkutanana. Iyaro tau maperri de na mega pakkutanana. Iya tau malampe'e umuru'na mega pakkutanana. Iya tau macinampa'e umuru'na cedde pakkutanana. Bahkan ko mate de pa naballega, de gaga pakkutanana. Makkeda Nabi tu musalla sikanja-kanja'na tau malampe umuru'na, na mega amala madecenna. Tapi de na gaga pada ja narekko malampe umuru'na tauwe na makurang pappedecenna. Sebab umur itu dipertanyakan. Sikanja-kanja'na tau ko mega waramparanna na mega pappedecenna, tapi de na gaga pada jana narekko mega waramparanna tauwe na makurang pappedecenna. Semua ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi agi-agi narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, isukkuruki iyaro. Isukkuruki iyaro. Nasaba, iyatu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya nasuroki sesuai sibawa pabberena ridi. Ya, sesuai pabberena ridi. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. De nengka uwatangi atakku, de nengka wassuroangi sidde jaba-jaba narekko de nulle pogau atakku. Ya, jadi itu hakikat takwa kalau menurut Imam Qurtubi. Harus senantiasa bersyukur kepada Allah. Nasaba magai, iyaro setengah-tengahna idi tau linoe, deje gaga wedding yabborro-borroang. De' gaga dia borro-borro. Makanya narekko engka tau mappunnai sifat maborro, naseng Nabi sallallahu, moni pada tena kama-kama pi male muttama suruga. Nasaba iyaro weddingnge mabborro-borro, Puang Allah Ta'ala wedding mabborro-borro, saba alena maneng mi punna, agi-agi lengngi poloso wedde, pole ko maneng mi Puang Allah Ta'ala. Maka iya tau mappahangnge, tau malise e, napahang makkeda iya istongenna iya pabberena mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ko engka tau jantiki karena maccangetta, kadaki alhamdulillah. Yang pantas dipuji hanya Allah. Allah lah yang memberikan itu. Ya ko engka tau ganti-gantiki karena egana waramparatta, alhamdulillah, waramparang itu waramparanna Puang Allah Ta'ala. Napinrengi ma iya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkeda Puang Allah Subhanahu, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun." "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Iya passuko pole ri wettanna indo'mu, degaga cedde muisseng." Apalagi sengi makkiwarampara, degaga. Pada-padaki degaga silampa awanna maddakki ri wettunna tu jaji degaga. Jaji, degaga isseng, degaga, degaga, degaga kelebihatta sitongenna. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida," makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Iya tu malekko parengkalinga, iya tu malekko pakkita, iya tu malekko ati. La'allakum tashkurun," sarekkuammengngi engka kuritu sukkuru ri iya. Jadi apapun keadaan kita, kita mesti bersyukur. Meloki samega, tapi ko cedde mi, iya utarima Puang, ami alugoreng. Tentu ada hikmah di balik itu. Pa engka tau kariwaya rampai dalam kitab Riyadus Shalihin, engka tau siponengi siala, de nengka namasussa. Toli manyameng, anu engka memang napolai. Aroane keluarga tau sogi, makkunrai keluarga tau sogi. Dari segi harta, degaga iyaro, degaga kekuranganna. Iya melo nanre nulle melli, iya melo napake nulle melli, iya melo nonri nulle melli. Ko segi waramparang. Segi waramparang. Tapi makurang sukkuru e, nasaba magi degaga wija-wija yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Degaga anakna. Degaga anakna. Iyaro bainena de napaja nadesa lakkainna. Angillauki ri Puang Allah Ta'ala, na tau magamaki. Tau magamaki. Nangkalinga Puang Allah Ta'ala parongetta. Makessing sipatta. Mega bantuatta pada-padatta ripancaji, mega sumbangetta. Ngillauki ko Puang Allah Ta'ala, illauki wija-wija. Iyaro lakkainna makkeda lakkainna, iyatonaro ipake engke. Iyanaro idi maksimalkan aga nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa waramparang, iyatonaro ipake ro yassidekkang, iyaro ipake, iyatona passidekkata, ko degaga pale wija-wija leng Puang Allah Ta'ala. Ya, iyatonaro itarima. Nasaba detto tu nawatangki Puang Allah Ta'ala pogau narekko de nedapi. Nalengngi Puang Allah Ta'ala waramparang, tapi de nalengngi Puang Allah Ta'ala wija-wija, isabbarakangngi. Isukuruki waramparangngi, isabbarakan saba de nalengngi wija-wija. Tapi dasar makkunrai de napaja nadesa lakkainna. Toni nadesa lakkainna. Lama kelamaan, iyaro lapong aroane mangillau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda, "Eh, Puang, untuk pasukkui nyamanna baineku, talenga kasi po wija-wija, Puang. Talenga kasi po wija-wija. Macinna ladde ka engka anakku, Puang. Baineku macinna ladde to engka anakna, Puang. Waramparang liwe ganna niga nammana narekko pole ke mate-mateku na degaga anakku, Puang." Mangillau ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nametta monro dare iyaro bainena. Akhirnya, jadilah pung anana, ringkas riwayat, tuwoni mancaji kallolo-kallolo. Iyaro wettunna depa gaga anakna, iyaro ambo'na sibawa indo'na terkenal tau kessing. Iya ko engka deceng nakkabbu tauwe, de nengka napase, pokokna ko engka gaga me nakkabbu tauwe, makkeda, "Akkuanna iya lau tujue." Nasaba meloi nengka. Tau makessing agamana. Pokokna ko engka deceng nepodang, iya akonna iya lo tujue. Tapi tappana wokka ero ana'na mancaji kallolo-kallolo maga, sininna nacaccae Puang Allah Ta'ala iya maneng ro napogau ana'na. Sininna napujie Puang Allah Ta'ala de gaga nisseng jama. Ipangajari ko tomatoanna de nangkalingai. Akhirnya mancaji masolang asenna lapung tomatoa nasabari karena anakna. Nacuritani tauwe kiri kanan, makkui anakna, makkui anakna, makkui anakna. Padahal tau engka mappanga-pangani, maja sipa'ni, masegge'ni, dan seterusnya. Nappai nasadari bainena, makkeda tongekki, Pak. Tongekki. Iyaro narengnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wettunna degaga anak, maka kanja tinrona, maka kanja anrena, degaga bicara-bicara maja nangkalinga, tapi engkana anakna, iya ko engka sitau maccurita, alena sinaccurita. Tannia pangkaurenna tomatoanna, tapi pangkaurenna lapung anana. Ya, jadi siddi hikmah diala, makkeda agi-agi narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah yang terbaik. Itulah yang terbaik. Kalau menurut pattarona Imam Qurtubi. Kalau Ibnu Mas'ud, makkeda Ibnu Mas'ud, "Al khaufu bil jalil wal amalu bit tanzil wal rida bil qalil wal istidadu li yaumir rahil." Tampu'na iyatu sengnge takwa, kandunganna iya sengnge takwa apa menurut Ibnu Mas'ud? Al khaufu bil jalil. Toli matau ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toli matau. Matau narekko engka passuronna Puang Allah Ta'ala de napagau'i, matau narekko engka napoji Puang Allah Ta'ala na de napagau'i, matau narekko engka nacacca Puang Allah Ta'ala na iyaro najama. Toli matau ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kenro-kenro monro agi-agi melo najama toli ningngerangi Puang Allah Ta'ala. Napoji moga Puang Allah Ta'ala jama-jamangnge. Dettoga nacacca Puang Allah Ta'ala meloe upagau'e. Jadi tuli nakontrol iyaro bicaranna, nakontrol pangkaurenna, sebab magi mattaui ko Puang Allah Ta'ala, nasaba mattaui narekko engka aga-aga nacacca Puang Allah Ta'ala najama. Na napahang makkeda agi-agi najama nacacca Puang Allah Ta'ala, pasti macai Puang Allah Ta'ala. Agi-agi ijama napoji Puang Allah Ta'ala, pasti napojiki Puang Allah Ta'ala. Jadi, engka tau macawe ko Puang Allah Ta'ala, engka to tau mabela ko Puang Allah Ta'ala, engka tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala, engka to tau icacca ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro nakkitaureng narekko engka aga-aga najama na de napoji Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi tuli matau, di bola memang toni ko ratinna al khaufu bil jalil, matau ladda ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua naseng Ibnu Mas'ud, wal amalu bit tanzil. De napaja naparessa iyaro amalan-amalanna. Beramal sesuai dengan dalil, beramal sesuai dengan ayat, beramal sesuai dengan hadis. Naparessa iyaro, de napaja naparessa. Cocok tongeng moga iye, makko tongeng moga iye, batena massempajang, batena majjenne, batena mabbali bola, batena malloi bine, batena mabbali gau, dan seterusnya. De napaja naparessa, makko tongeng moga aturanna iye, nasaba de gaga pangkaureng tau lino sangadinna pura maneng natoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka maneng aturanna. Dangkangngi makko moga batewe dangkang napoji Puang Allah Ta'ala. Maggalung makko moga batewe maggalung napoji Puang Allah Ta'ala. Mancaji pegawai makko moga mancaji pegawai napoji Puang Allah Ta'ala. Jadi, tuli naparessa iro. Wal amalu bit tanzil. Dia kontrol ibadahnya secara khusus dan secara umum perbuatan sehari-harinya, dia kontrol ibadahnya sesuai dengan dalil-dalil yang ada. Jadi, napaja magguru. Iya ko engka biasa napagau, ternyata maddimunri nisseng makkeda de pale nawedding, de namasiri paja. De namasiri paja. Yapo to tau sesa masiri paja. Naseng lega wibawae, lega buku rupae. Iya ko engka memang maddimunri naruntu, ternyata iya biasa najama pale anu de nacocok, anu salah pe manuru penana Puang Allah Ta'ala. De namasiri pappisaui. Makkeda biasa mojo lo jama itu, tapi makkukua de naujama, sebab wissenni. Ya. Jadi beramal sesuai dengan dalil-dalil yang ada. Warida bil qalil. Rida dengan yang sedikit. Ya. Mappasikoa nasengnge ugi. Rida dengan yang sedikit. Mo cedde mi nasukkuruki to. Napaggenna anu cedde e. Ya. Nah, ini sifat takwa yang ketiga menurut Ibnu Mas'ud. Ya, melo murnangi pada-pada kenana bicarana Imam Qurtubi, senantiasa bersyukur. Kemudian keempat naseng Ibnu Mas'ud, wal istidadu li yaumir rahil. Natongeng-tongengi iyaro passadiangengi bokong alena untuk moloiwi iyaro sorobena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De naccule-cule, de naangga sampingeng iyaro agama, agama ini dianggap sebagai inilah yang pokok, inilah yang paling penting. Jadi, ko menurut, ya, Ibnu Mas'ud, agama itu, itulah pekerjaan pokok kita. Iyaro jama-jama linota, jama-jama samping, pallisa wettu. Pallisa wettu mi tu jama-jama linota untuk tunjang iyaro jama-jama akhirat. Contoh, yako puraki massempajang subuh tulana sappa dalle, sebab mabela mo pallawangenna subuhe sibawa loroe. Jaji iyaro jama-jama lino, iyaro yala pallisa wettu, pekerjaan pokok kita adalah salat, ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ri lalenna jame onnang iyaro pallawangenna loroe sibawa subuhe, musti makessippa. Musti sesuai pa sibawa aturunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibawa tuli maringerrang to pello ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ko nadapi ni loro naseng nadapi, iya jama-jama pokok, iya penting iya. De nagaga penting narekko tama wettu sempajang kecuali sempajang. De napakkaleali wija-wija, de napakkaleali keluarga, de napakkaleali waramparang. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Eh, sininna ata mateppe'ku, aja lalo mumelo napakkaleali waramparang makkotopa makkeluarga untuk mingerrangi Puang Allah Ta'ala, jami jamangeng parentana Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko nadapi itu sempajang, inilah pekerjaan pokok kita. Iya ko pura si massempajang loro, najama si pema jama-jamang linona. Nasaba magi malampe mo wettunna loroe sibawa assarae, yale pallisa wettu iyaro. Aja tu berbai mammekko, degaga melo ipagau, degaga assele ipapole, sebab magai mencari dunia itu bisa mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko tuju betiwi. Makkotoro pema pallawangenna assara sibawa mangaribie, pallawangenna issae sibawa mangaribie. Pallawangenna issae sibawa subuhe. Nah, jadi betul-betul dia mempersiapkan diri sebab napahang alena makkada, iya ko koni mati olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de najegaga tu mulle mewaiki. Iya. Anak temmissengi tommatonna, tommato tejjampangi jujanna, baine terrupe lakkenna, lakke de nissengi bainena, ale-ale bawang, nafsi-nafsi. Maka natonga-tongangi ri wettu engkana kesempatan dan Puang Subhanahu, betul-betul dia menggunakan untuk, ya, mattonga-tongangi jama iyaro jama-jamang akhiratna. Jamaah pengajian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, asselenna buah daripada ketakwaan itu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja," dalam surat At-Talaq ayat 21. Asselenna iyaro sifat takwa itu diselesaikan urusan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi urusatta, agi-agi keperluatta, pasti Allah selesaikan. Iya pole narekko engkai rencana na de narulle paddupa iya rencana karena elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dari pasti engka rahasiana iye, engka deceng natampu iye. Jadi, de' nengka namasala ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun persoalan kita, musti serahkangngi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana jancinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sesena atanna iyaro yang mempunyai sifat takwa. Pasti ada solusi yang dikasih. Pasti ada jalan keluar yang dikasih. Iya wettunna Harun Ar-Rasyid mapparenta, engka siddi to panrita yaseng Musa Al-Azam. Siddi to panrita manini. To panrita manini, metike. Maka engka parentana iyaro Harun Ar-Rasyid, de' nasicoco sibawa pattarona iyaro Musa Al-Azam. De' namelo tunru pole koro parentaro. Nasaba magai menurut pendapat alena, de' napoji Puang Allah Ta'ala iyaro batena mapparenta. Maka itikkangi iya tadi to panrita iye. Supaya to panrita tidak bisa dibeli. De' naddingi sogo. Kalau betul-betul ulama, inilah dimaksud dengan al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Walaupun resikonya besar, tapi de' naberubah pole koro pattarona. Makkotoro biasa Imam Ahmad wettunna natantang iyaro arungnge dianggap Al-Quran itu adalah makhluk, maka Imam Ahmad tennia makhluk. Were kadanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai-sampai itarungku Imam Ahmad. Musa Al-Azam juga ini dipenjara gara-gara nasabari karena engka perintahna Harun Ar-Rasyid tidak dipatuhi. Maka itekkengi, tarungku iyaro. Tapi iyaro to panrita de' namelo berubah, tettai. Maka de' ko mate ka, ko taruka mate. Utiwi mate ya keyakinakku naseng iye. Mate isantangi ka, ko mate ka, ko lana keyakinakku iye. Begitu takutnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siampennimi iyaro itarungku, engka disurona iyaro Harun Ar-Rasyid. Napodangi iyaro pajagae makkeda, "Apessangi iyaro ulama iyaro. Apessangi iyaro. Iyako matu massu, alengi dui, alengi hadiah." Makkeda iyaro pajaga tarungkuangnge, "Magi pa nami passu iyaro? Wasa de' nasicoco patero." Makkeda, "Onna wennie engka tau uwita rampureng abbangku melo gajanga." Makkeda, "Passu iyatu Musa Al-Azam. Upanna-upanna na de' passu to lo wunuko. Wunuko. Kau ini berbuat zalim. Karena kekuasaanmu mupertahankan, elomu melo itururi, sampai namu anu cacca Puang Allah Ta'ala melo toko pegoi, passui, upanna de' passui lo wunuko." Karena diancam dalam tidurnya, baja-bajanna napassu iyaro to panrita ero. Napassui. Herangi makkeda, "Magi tapassuka? Iya, degaga marigaga, isaliweng attarungkuang, ilaleng attarungkuang, pada-pada pakkasiwiakku. Degaga masalah." Nakkeda, "Nasulangi ka ipangkaurekku iye." Nah, mappammula iyaro, iyako engka melo napparentang Harun Al-Rasyid, tuli makkutana okko to panritae. Jaji, iyako meloi makessing iyatu keadaanna kampongnge, iyaro sitongenna to mapparentae, musti makkutana ko to panritae. Sicucu moga napeloi Puang Allah Ta'ala, dettoga umadosa iya narekko ujamai jama-jamangnge iya. Jadi, itu pemerintah yang harus dekat kepada ulama, bukan ulama yang mengikut kepada pemerintah. Tapi, ko makanja itu mapparenta, musti dekat dengan ulama. Dia mendatangi ulama, minta petunjuk kepada ulama. Nappa itu dimakessing keadaan kampongnge. Itulah perintahnya Harun Ar-Rasyid. Ini menjadi pelajaran makkeda, iya. Yasengnge rupa tau memang biasa tassala. Tapi ko tassalai tauwe, ya, maka segera minta ampun. Nah, iyana rapi Puang Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, dalam surah Ali Imran ayat 133 gangka 35, "Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannah arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Apperri-perri ko, asseka-seka ko, sappa iyaro addampengenna Puang Allah Ta'ala sibawa surugana Puang Allah Ta'ala. Iyaro laonna silaongngi langie sibawa lino iye, ipassadiangeng iyaro atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menyandang predikat takwa. Jaji, iyatu tau kaminang imonri tama suruga bawang, iyaro suruga ipassadiangeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada laonna langie sibawa lino iye untuk satu orang. Kira-kira maga ko idi maneng punnaiwi sininna tanae? Idi maneng punnai dare'e, idi maneng punnai oto, idi maneng punnai bola, idi maneng punnai, idi maneng, luar biasa. Iyaro nasuro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kega iyaro nasuro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kaziminal ghaidha wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, iyanaritu tau nabberengngi waramparanna, nasidekkangngi waramparanna, baik masagena maupun maperri. Maperri keadaanna tidak menghalangi untuk berinfak. Ya, iya ko masih maperri-perri dina cedde mi, tapi ko masagena-sagena mega si. Tapi senantiasa berinfak naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal kaziminal ghaidha. Natahang iyaro napessunna, caina. Ya, Pak, de iseng rupa tau pasti ada poleki iseng napessu. Maka ketika dia marah, maka dia tahan itu nafsunya. Wal afina 'anin nas, dan dia memaafkan manusia. Ya, napoji maddampengi tauwe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napoji atanna iyaro narekko engka ritu makkabbu deceng. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Narekko takko pogau'i dosa, maka masija'i maringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fastaghfaru li dzunubihim, kemudian nateddampengi, natobakai dosana. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, niga napi maddampeng ko tania Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, kemudian dena naulangi iyaro pangkaurenna salama nissengi makkeda maja. Ya, jadi tingkat manfaat daripada bertakwa itu adalah disiapkan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang luasnya seluas langit dan bumi. Iyana dapi ala ada-ada assiperingerrangeng ri lalenna assiruntuketta iye, mamuare pabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tutup dengan kifaratul majelis. Tidak ada kesempatan untuk tanya jawab karena ini sudah masuk waktu. Subhanakallahumma rabbana bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.